Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Lere Anan Timur, presta omenajen ba saudozu Max Stahl iha rezidénsia Kamstel. Vizita ba omenajen husi Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Lere Anan Timur, ba saudozu Max Stahl iha Sentru Audiovizuál Max Stahl Dili, realiza hafoin serimónia entrega ekipamentus taekwondo husi Embaixadór Koreia Kim Jeong-ho ba instituisaun Forsa Armada iha Kuartél Fatuhada Dili, kuarta-feira semana ne'e. Iha omenajen ne'e, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Lere Anan Timur, akompaña Brigadeiru Jenerál Calixto Santos Coliati no Brigadeiru Jenerál Cornélio Ximenes Maunana. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Lere Anan Timur orgullu ho saudozu Max Stahl nu'udar jornalista profisionál, brani no hadomi Timor-Leste. Orgullu ba ita-nia maluk Max Stahl, jornalista ne'ebé ke profisionál, jornalista ne'ebé ke brani, i bele fó kontribuisaun boot ba ita-nia ukun rasik an. Tanba ida-ne'e maka ita-nia Estadu, ita-nia governu mós ho sentidu de responsabilidade, ko'alia ho ninia governu rasik, ninia família, atu bele lori ninia restus mortais mai iha Timor. Hanesan ita timoroan, iha nasaun seluk, biar kór seluk, maibé hadomi Timor hanesan nia rai rasik. I hadomi Timor, liu fali timoroan balu. Ida-ne'e maka ami-nia sentidu de kondolénsias ba ninia família, ne'ebé ke lakon oan di'ak ida, i oan asur. Lere mós hato'o sentidu kondolénsia ba família saudozu ne'ebé lakon oan di'ak no asuwa'in ida. Reportajen Ada Zavera, Televizaun Timor Post.